Voikhat cu patar pate pakhat in a innhnen pate cu rukru a si tiin mi hnenah a sim thei. Curuangah cuih a innhnen tlangval pate cu kaih a tong. Asinain ni le caan a liam vivo ih cu pate cu rukru a si lo zia an hmusuak sal. An thlah zalen hnuah ninghang le ningzak zetin a inn cu a pan. Court zung sungah cun patar pa cun, "Ka zumnak thu men cu mi hnenah ka sim thei sisi, zohman a siatsuah cuang lo," tiin thuṭhentu pa cu a sim. Thuṭhentu pa cun thu a ṭhen hlanah hitiin patar pa cu a sim, "Na innhnen pa ih thuhla na simmi pawl kha cahnah parah ngan thluh aw. Ṭha tein na ngan hnuah na tlun zik zawngah cuih na nganmi pawl cu hlondarh thluh aw. Cule a thaisun ah court ah ra kir sal aw," tiin a sim. A thaisun ah thuṭhentu pa cun, "Thu ka ṭhen hlanah mizan sun ih na hlondarhmi cahnah pawl kha va sar sal aw," tiin a sim. Patar pa cun, "Ziangtin ka sar sal ding, thli in a sem hlo thluh zo si, khuitawkah an um ti khal ka thei nawn lo," tiin a sawn. Thuṭhentu pa cun, "Cuvek thotho in mi pakhat ih thu cu dik lo zetin na thehdarh tikah anmai nunnak na siatsuah thei a si." Cutikah patar pa cun a dik lonak a hmuh aw suak sal ih ngaithiam a dil. "Na duhduh in mi va rel in va soisel hlah, an thuhla kimcang in le dik zet ih na theih lo ahcun na ṭongkam ruangah mi pakhat ih nunnak cu siatsuah in a um thei a si." Himi thuanthu hi na duhdawtmi hnenah rak share ve aw. Kan lungawi.